Negeri Ujung Medini atau Malaysia, atau pula bekas wilayah kekuasaan Sriwijaya dan Majapahit ini, sekarang dalam kebingungan lagi. Walau sudah diberi kemerdekaan oleh Inggris sekian puluh tahun lalu, Malaysia belum bisa menemukan jati dirinya. Jargon negara ini pun berganti-ganti. Pernah menggunakan satu Malaysia, pernah juga memakai konsep keluarga Malaysia, dan sekarang ganti dengan konsep Malaysia Madani. Begitu pula dalam urusan bahasa. Terkadang negeri Ujung Medini menamakan bahasanya sebagai bahasa Malaysia, terkadang juga bahasa Melayu. Tapi apapun namanya, bahasa itu hanya meminjam dari Sumatera. Suku-suku yang berada di Malaysia pun berasal dari wilayah Indonesia. Pakai nama bahasa Malaysia atau bahasa Melayu. Itulah yang selalu diperdebatkan. Dalam 5-7 tahun terakhir, pejuang bahasa Melayu seperti Awang Sarian memang di atas angin. Sejak dulu, ia menginginkan namanya adalah bahasa Melayu. Agar tampak berhasil, Awang lalu menempuh jalan pintas. Ia mengklaim program studi bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Tujuannya agar bahasa Melayu tampak berjaya. Awang juga rajin membajak mahasiswa asing penutur bahasa Indonesia. Mereka cukup diajari sedikit pantun dan kosakata khas Melayu seperti pusingan, jadilah mahasiswa asing yang belajar bahasa Indonesia itu dianggap berbahasa Melayu. Tapi cara-cara kotor dan licik ini sekarang terbongkar. Sebagian masyarakat Malaysia yang pintar dan beradab tentu malu sekali. Nah, disinilah kebingungan rakyat Malaysia saat ini. Walau sudah berganti nama dengan bahasa Melayu, tetap saja bahasa Melayu terpinggirkan. Untuk memahami lebih mendalam mengenai situasi ini, kita harus melihat keadaan pada tahun 2000-an. Ketika itu nama yang dipakai adalah bahasa Malaysia, bukan bahasa Melayu. Jejak berita pada tahun 2007 menggambarkan hal ini. Perdebatan mengapa memakai nama bahasa Malaysia memanas. Saat itu Menteri Penerangan Zainuddin Maidin menegaskan keputusan kabinet tersebut. Ia mengatakan nama bahasa Malaysia merupakan istilah resmi yang digunakan oleh pemerintah. Wakil Perdana Menteri Malaysia Najin Tun Razak pun menjelaskan, penggunaan nama bahasa Malaysia bertujuan agar bahasa kebangsaan menjadi milik semua kaum, bukan hanya kaum Melayu. Kebijakan pemerintah saat itu mendapatkan kritikan keras dari para pakar bahasa, di antaranya Nik Safiah Karim. Ia menyatakan sedih terhadap keputusan pemerintah. Nah, Awang Sarian pun juga tidak setuju dengan nama bahasa Malaysia. Pihak lain yang juga menentang adalah organisasi para penulis, seperti yang terlihat dalam video berikut ini. Gabungan Penulis Nasional GAPENA kesal dengan kedudukan bahasa Melayu yang didakwa tidak didaulatkan di negara hari ini. Menurut Ketua 1 GAPENA, Profesor Abdul Latif Abu Bakar, selain tidak pasir berbahasa Melayu, ramai juga rakyat termasuk pemimpin negara yang tidak menjadikan bahasa itu sebagai jiwa bangsa. Ini di Malaysia tak ada, bukan selamat datang, we are welcome, our country, beautiful ini. Sampai slogan. Ini semua saya rasa slogan-slogan yang tak baik. Jadi saya rasalah GAPENA tetap bersama kerajaan dan menegur juga sikap-sikap pemimpin baik siapa semua golongan yang tak mendaulatkan bahasa. Sebab ini bahasa negara kita, bahasa kebangsaan. Dia bahasa menunjukkan bangsa Melayu satu. Kalau bahasa orang Melayu tak pandai pasti cakap Melayu pun bukanlah cara Melayu. Bangsa Malaysia. Beliau juga mencadangkan supaya kerajaan mengembalikan bahasa kebangsaan kepada bahasa Melayu dan bukannya bahasa Malaysia. Ini pun satu salah. Kita tidak boleh menggunakan bahasa ke Malaysia. Bahasa Malaysia baru tahun 1963 bermula dan digunakan tahun 70-an. Sebenarnya bahasa Melayu tetap bahasa Melayu. Dalam perlembagaan pasal 152, bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Ini kita kena kuat dan kukuhkan. Ini saya rasa pejuang bahasa semua, orang undang-undang semua kata ini tegas. Katanya tidak ada sebab bahasa Melayu tidak dapat dimartabatkan di negara ini. Jadi saya rasa tak nampak
mengapa bahasa Melayu tidak dapat dimartabatkan. Yang penting semangat pemimpin. Pemimpinlah patut menunjukkan contoh tauladan yang baik. Jadi saya mengesalah pihak atasan apabila bermesyuarat peringkat antarabangsa mewakili negara, gunakanlah bahasa Melayu sebagai bahasa komunikasi pengucapan. Lepas tu diterjemahkan dalam bahasa Inggeris seperti yang dilakukan oleh negara-negara yang sedang membangun seperti China, Jepun, Korea, Perancis, Jerman. Bila dia datang kat sini, pemimpinnya bercakap dalam bahasa muda mereka. Kita gunakan bahasa Inggeris, tak baik. Jadi saya rasa siapa yang patut laksana dan lakukan, dan tentu pucuk pimpinan. Nah, pada tahun 2015 tampak ada perubahan kebijakan. Nama bahasa Melayu mulai dipakai lagi. Walau demikian, bahasa Inggris masih banyak digunakan dalam sistem pendidikan Malaysia. Video berikut menggambarkan perkembangan nama bahasa Melayu dan tantangan penggunaan bahasa Inggris. Antara cabaran baru ialah berkenaan dengan nama bahasa kita ini yang telah dikelirukan buat hampir 2 dekad sebagai bahasa Malaysia. Sampai sekarang ini anak-anak kita bertanya, bahasa ini bahasa Malaysia ke bahasa Melayu ke? So akhirnya kita telah berjaya meyakinkan kementerian bahawa namanya ialah bahasa Melayu. Nama bahasa Malaysia itu dibuat secara sembrono saja oleh orang-orang yang berkepentingan politik, dan alhamdulillah pihak kementerian dan insya-Allah sedang menyediakan dokumen untuk mengangkatnya ke kabinet untuk secara resminya digugurkan istilah bahasa Malaysia dan digantikan dengan istilah bahasa Melayu. Insya-Allah. Gerakan untuk mengembalikan bahasa Inggeris sebagai bahasa penggantar semua sekolah di Malaysia, kononnya seperti yang berjaya dilakukan oleh Singapura. 2 minggu ini kita memang dikejutkan dengan gerakan ini yang nampaknya semakin menjadi-jadi. Dan saya nak ambil kesempatan akhir ini 2 patah saja untuk menyeru semua pejuang bahasa Melayu agar kita bangun habis-habisan mempertahankan kedudukan bahasa Melayu dan meruntuhkan gerakan pengkhianat yang sudah agak bermerajalela sekarang. Setelah sekian tahun menggunakan nama bahasa Melayu, rupanya tidak juga berhasil. Yang terjadi malah bikin marah orang Indonesia karena Malaysia main klaim bahasa Indonesia. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.